Taman Inaboi merupakan salah satu taman yang terletak di Kelurahan Kelapa Lima, Kota Kupang, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Taman ini memberikan warna indah tersendiri bagi pengunjung dan pelintas jalan yang melintasi Jalan Timur Raya maupun Jalan RA Kartini. Biasanya pengunjung datang ke tempat ini untuk berfoto-foto dan nongkrong. Tempat yang indah dan menarik ini menjadi tempat favorit masyarakat Kota Kupang dan pengunjung dari luar daerah untuk singgah sekedar menikmati sajian keindahannya. Kebersihan dan keindahan taman ini tetap terjaga dan terawat. Karena lokasi tepatnya di pinggir jalan utama, dengan kondisi tanah yang miring, pemerintah Kota Kupang yang dipimpin oleh Wali Kota Kupang Jeffrey Riwukore berhasil menata taman ini sebagai ikon Kota Kupang bersama dengan taman-taman lainnya yang ada di Kota Kupang. Taman ini bagus sekali untuk refreshing, nongkrong, sekaligus mengenal sejarah untuk anak cucu kita karena menampilkan miniatur alat musik tradisional dari Pulau Rote yaitu Sasando. Ornamen dari Taman Inaboi memperlihatkan patung Sasando. Sasando adalah alat musik tradisional dari Pulau Rote. Patung Inaboi ini menggambarkan seseorang sementara memainkan alat musik Sasando. Inaboi menurut bahasa Rote berarti ibu tersayang. Selain itu juga di sekitar tugu patung ini, terdapat 6 buah patung wanita yang menghiasi patung utama. Di samping kiri dan kanan terdapat 3 patung wanita yang sementara memegang biru, dan 3 patung di sebelah kanan sedang menari menggunakan salendang. Di bagian bawah patung terdapat tulisan besar, Taman Inaboi, dengan kombinasi warna merah putih. Demikian laporan tim Mimpi NTT. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.